Belai khe hambai. Chwng tini chini takhuk, chini bubagrani warriors, wngya khe Tipra warriors, Killa Block Committee YTF ni member o khopjak chini khachuksa Hiron Jamatia, bono illegal babe chaya khlaiwi case bumung tisakha, kuno dos kwrwi no, haiphano kwbwi bo tongmani bangwi je case rojakmano gosewi ang kuno khaiya hai hwnwi bo gosewi no boni bumungno tisawi salaiwi no bus khlaiwi no court o thangkha, kaisa surrender hai khlai roikha, kuno dos kwrwi phano kahani babe, kintu hai phano borok bewaini babe khlaiwi bono kuchuk case o rohorkha, abono chwng manai mayani bangwi, kaham borok hai khai tongjakmano chwng manai mayani bangwi tini chini Killa Tipra Motha Party, wngya khe YTF, TWF, joto Tiprasa miliwi no chwng tini Killa o strike khainani thangwi tongo ba khaijagwi tongo. Kintu daiti daiti bono phiyokya hwnkhe chwng teibo choba kotoro lamoknai, kuno tini simiya, teibo chwng mwthakya khlaiwi no chwng o chini chobano lai phlaiwi thangnai. Twmani hwnkhe bono daiti daiti no phiyokmani nangnai, kintu aswk bai kuno bono phiyogwi roya hwnkhe chwng teibo movement kotoro thangnai, hor choba cholanai, churu Killa simiya, ADC amchaino twiwi strike khlainai, aswk simiya, sara Tripura o no strike khlainai, bon khainai, daiti daiti bono phiyokmani nangnai. Aswkno hambai.